loka maður, ég ætla að koma með bagg. Ég ætla að koma með sófasett. Hei, Þorfa, kom. Shotgun! Ok, stráka, fyrstur af bílnum fær shotgun. Ég veit í hvernig er hvað það er að gera? Já, þú verður að nota gera notu myndunar. Hann er 75 metri frá þér. Ok. Ég farið að stað nákvæmlega núna. Ok, sérðu hurðina fyrir frammi. Farið að þanga. Ok, þú ertu nákvæm. Ég sendi þyrluna á þig. Ég veit hvað getur bjargað þessu. En þú ert okkur besti agent. Ok, stráka. Fyrstur af bílnum fær shotgun. Nenni ég þessu að... Ég er betri en GameTV. Allir vita ég er langflottastur.